Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Belinda at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Kaya't ko ti kumablaw iti Happy Women's Month from Cara Ann Gutierrez. Makablaawan pa ni Renato Reynaldo and family di Alaminos, Pangasinan. Jampok, Tangonan ken Cantanero family iti Kamaal Quirino Isabela from June Jampok. Shout out kada Grace Agtina Sales, Jasmine Rivera, Chelaida Abad, Sweet Girl 1991 ken Heartbroken. Happy birthday Ian Kabang from Tita Meluwin Luga Hubelo iti Saranay Cabatuan Isabela. Palingayan family dita Santiago City ken De La Cruz family iti La Union from Maribeth Palingayan. Makablaawan ti kakaisuna nga anak ko ni Zian Lucas ken lakay ko ani Edward Lucas iti Marasat Pequeño San Mateo Isabela from Gretchen Lucas. Makablaawan pa ni Boss Kurt Nissen, Wilfred Manuel, Isagani Manuel, Jason Ragunot, Regan Baitok, Reynaldo Tamudra, Ron Rick, Ralph, Darwin, Lori, Barry, kastamot ni Uncle Francisco Saure, iti Chinook Glass and Screen dita Calgary, Alberta, Canada. Hilario family iti Kapanikyan Norte, Alakapan, Cagayan Valley. Sebastian family ti Bogoy ken kasinsin ko ani Princess Balanta from Beth Hilario. Sabiano ken Gante family ni Mamak Susana ken Papak Ruben. Kastamot ni ading ko ani Desiree from Ronald Sabiano. Shout out kada Randy Garalde, Ronel Fernandez ken Dennis Tadaya. Makablaawan dagiti nasingpat nga amok ada Shirley ken Narding Raboy ken dagiti kakadwak iti trabaho isu da Auntie Minda ken Auntie Orduha from Shants Padilla. Amin akabagyak iti Muta Kasibo ken Gapos family iti Rosario La Union ken Agaluos family iti Abra from Arnelson Agaluos. Makablaawan ni Reynaldo Paas, anak mi ada Joy, Rowan, Renz Razel ken apumi ani Daphne ken Kisha. KD Christian Nathaniel ijay Muta Kasibo, Paas, Vadil Agaluos, Vicente ken Fernandez family ijay Muta Kasibo, Jing Lagayan, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Dina Palma Benito ijay Jeddah from Mary Ann Orpia, Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Belinda. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Belinda. May saak nga OFW manang, ngam tilatan lugar ang nagtaudak ti inlanad ko nga address ko. Ingka gumaak ti nagabroad, tapno matulungak ti pamilyak ang makaaon iti kinarigat ti biyag. Dua kami nga agkabsat manang, ngam ninanang laangan ti kadwak amang isaksakad iti panagbiag mi, gapu tanasa paapimusay ni tatang ko, gapu iti sakit. Napilitan ak ang nagsardeng ang nagadal manang, gapo takayat ko ang mapagturpos ni ading ko nga Edwin iti panagadal na. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Ano san tayo ti adda pa nagbiag tayo anak ko? Awanan ni tatang yu akatulungak tapno maisakan ti panagbiag tayo. Nanang? Di kayag danag, nanang. Tulungan kayo. Saan ako nga agenrol iti day ti apa nagsiserek. Nilatan Edwin nga ading ko ti agtuloy iti panagadal na. Huh? Manang? Sigurado ka kadi iti day ta pangedeng mo anak ko. Huwag pa'y sumanang. Apay nga agsardang kamutan. Marigatan tayon, ading.
Sana bale, tamatulungak mat ni nanang. Basta sika, igaad mo ti agadal. Masapul asika ti makaturpos. Lalaki ka, sika ti mangisakad iti agbalinto a pamilyam. Kabailak pa'y mo't anak ko. Adamot di basit a pamastrakan anapanawan day di tatangyo. Wan mo't manang. Saan tayong agsamakad iti dayta ading? May mayat mo't laang na dapay sa bali a pangalaan tayo, iti para iti inaldaw a masapsapul tayo. Amuyo mo't asaan nga agpapada ti maapit tayo. No dinalapos ti bagyo dagiti mula tayo, awanan namnamaan tayo a maapit tayo. Ay, agyaman na karud no kasta anak ko. Iso asika Edwin, anak ko. Igaon mo ti agadal, tasika ti may sa anam na maon mi ang makatulong inton makaturpuskan. Nanang? Iso nga ikarim asay-say atam ti panagadal mo ading ko. Papanam manang? Inakman kita antay pag-extract nga trabaho ita ading ko. Nakasaritak ni Elma itay. Ada ka no catering ni Antina. Iso ang masapul dati kanayonan a servidora para iti party ang mapanda i-cater. Kasta ka di? Manang, okay ka kadilaan? Wan mat ading ko. Extra income pa'y daytoy. Sayang mat. Dandani ka mo nun agbayad iti pagadalan. Iso ang masapul nga ada nakasagana a pagbayad mo. Manang? Aywan gayam, ayan ka din ni nanang. Napan na kinita no da maapit ka dagiti natang amulan na manang. Isupay ka na may lako. Nagagata talaga ni nanang. Iso ang masapul ang matulungak. Tapno saan matunay ang nakakaasi. Sige nga Rod, ibagam tulangan anapana ko na. Tulungam ni nanang dito'y balay. Kakaiso na nga awan sarot mo ita. Wan manang, di ka madanagan. Pakawanindak nanang, manang. Anya kamutan ading ko. Amo mo ti kasasaad tayo iti biyag. Di kailan nagtantanang mutan. Manang. Agad-adal kayo pa'y laeng. Kan manulat itawin nyo. Nag-uubing kayo pa'y laeng tapno maadaan iti anak. Pasensya kayo nanang. Pakawaninda kami. Kat, sa dinungarod tayan tinobyam ita. Aday di balayda manang. Masapul ka nung ipudnunan ti kasasaad na iti pamilya na. Ay katrumbang laeng anak ko. Anya laengan nga iti mako na ti pamilya na numaamuan da ang masikugmat gaya man. Anya nga ron ti rumbang aramidon tayo ita. Masapul ang makasarita tayo dagiti naganak tinubyam anak ko. Anya nga iti baga tayo nanang. Ay kat masapul ang mapagsasaritaan no anya ti rumbang amaramid. Basta ti importante, saan mo nga itarayan ti anak da? Nanang, nanayunan tayon dito balay. Ay, huwag nga rod anak ko. Naimbaglaang ta imanlugot dagiti naganak ni Rita asaan da pa'y ngagkalaysa. Masapul nga agurnong pa'y tapno ada mausar iti panagkalaysada ken iti panaganak to ni Rita. Sapay medyo naselan ti panagsikog na nanang. Masapul akanayon ang maipan iti doktor tapno ma-check up. Kanayunan manen agastos dayta. Huwag nga rod anak ko. Ang amanya nga rod. Saan mo ta mabalin abaybayan ta ti adim? Ubing unay amang ibaklay iti responsibilidad asinerek na. Nanang, agabrodak sa laangan. Anya? Ay, anak ko, narigat day ta pampanunutam. Narigat iji abroad. Nagado dagiti madamdamag ko amal maltratwan kano dagiti amo da. Saan nga amin nanang? Swerte-swerte day ta. Katsapay la ko matano makapanak. Sa anak ang makatumpong itinauyong nga amo. Ay, narigat ti makigasang-gasat anak ko. Kan maysa, italaang amayadayo ka iti puder mi iti adem no kaskasanaw. Nanang, talaga akayat ko ti maadaan iti natalgad at trabaho. Tapno agnam ay mot saan laang atibiyag ko.
No di pa'y kat patida kayo. Kanti agbalin to a pamilya ni ading ko. Angam saan arumbang abaklayam amin a responsibilidad, anak. Nanang, no maikanak iti oportunidad, jakon palabsan. Amok adinak baybay anti Diyos. Panunutot laangan, apara kada kayo a pamilyak daytoy nga aramidak. Jak kumakayat a talaga ti agabroad, kan mayadayo iti pamilyak manang Emmy. Gapu ta uray marigrigat kami laeng, nabigkat tilinangan mi asang kapamilya. Nadagsen tiriknak, idi agem empake akmanang. Ngamjak mo't kayat nga agnanayon latan a marigrigatan kami nga agbibiyag. Nakitak namin dagiti daduma a kalugaran mi a nagabroad asim maya at ti panagbiagda. Iso aday jay laangan ti kanayon a pinanunot ko. Nupay talaga amadi ko maninanang a pumanawak, impilit ko manang Emmy. Anak, talaga ka di asaanan nga agbaliw ti panunot mo. Saanan nanang, disidido akon. Nang runak at sa anak a narigatan a nag-apply. Kan naadaan iti amo iti pagilyan a papanak. Awan ka di tinalipatam ka nagitinasken nga awitam, anak ko. Awan nanang, ada ngamin lista ak kadagitinaskan nga awitet. Panagkunak, awan mo ton tinalipatak. Nasaya at nga rod no kasta. Inton ka ni kadwa nga aldawon ti ipapan mo. Masapol, itapay laeng, nakasagaanan amin nga awitam ije Hong Kong. Ayan gayam ni ading ko nga Edwin nanang. Ay napanday ije tiyendaan anak ko. Ada ka no gatangan da ka ni bakit na. Madmadlaw ko nga minasa na matagtagarin nanang. Manipod idinaamon na nga agabrodak. Ay, malmalday nga min anak ko. Kan mabain kan ka. Taam muna ka no nga iso ti makagapo. No apay amasapol amapan ka agtrabaho iti adayo. Nanang. Amumet no kasano kadagkat kan ka di adim. Italaang amayadayo ka kada kami. Iso ati bagina ti pagpabasulan na. No apay amapan ka ag domestic helper ija Hong Kong. Siyempre, madanagan mo't adya adim, anak ko. Kinapudno na nanang. Saan anala ka para kanyak daytoy nga iya adayok? Ngamjak kaya't amasayang daytoy nga oportunidad. Tapno maadaan tayo mo't itinasaliwanwan a panagbiag. Ay, anak ko. Adun ka dagiti kalugaran tayo tinadaan itinasaliwanwan a panagbiag. Gapu ka dagiti anak da anak kapan iti sabali a pagilian. Kas ti kayat ko mapasamak nanang. Iso a pinilik ti makigasang gasat. Iti balasiw taaw. Ading, agflight akon inton ka ni kadwa nga aldaw. Manang, pasensya ka na. Awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya kanyak. Amok nga minagapo kanyak. Iso napilitan ka mapanagtrabaho iti sa bala pagilyan. No sa anak kumaana kasikog. Saan kumaama pasamak ti kasto iti pamilya tayo? Adda di tadaytan ading. Kan naaklon tayo matan ti amin saan ka di? Aging ka ngamin ita. Makonkonsensya ak pa lang manang. Sapay, medyo delikado ti panagsikog ni Rita. Iso kanayunan man nagastos ti kanayon mi nga ipapan iti ospital. Ading. Siyak kumataday ti lugar mo makigasang gasat ama pa nagtrabaho iti balasiw tao. Hanggang madtuyak. Nagbalin kami abagan kada kayo kaninanang. Agraman ti agbalin tong anak mi. Saan ka man nagsao iti kasta ading ko? Naragsak kami nga rod kaninanang. Tadanton apuna. Kanadanto matan ka anakak. Agyaman manang Sikanti nang ibakla iti responsibilidad ti pamilya tayo. Arumbang kumasyak. Di mon panunutan dayjay. Basta, makaamukan ka ni nanang dito inton awanak Di mo idabaybayan.
Agraman ni Rita, kanti agbalinto aka anakak. Nakapanawon dagiti amok. Agmaymay sa akmanan diti balayda. Nangrunak at mabayaganda kano iti papananda. Tada asikasunda iti negosyo da iti sa bali a lugar. Nasingpot ti amok a lalaki. Ngam ti babae ti naungat. No asino pa'y ti kadaraan apada a Pilipino. Iso pa'y ti nauyong. Tiyakla impagarot. Pilipino gayam ti asawa ti Chinese nga amok. Strikto launay. Imbaglakit din, takanayon a sumurot iti asawa na, no kasta nga agbiyahe. Hello, Ading! Kumusta kayon? Nasayat mo't manang. Si Kangay, kumusta ka dita? Nasingpot ka di mo't lakang kadagiti amom? Kuna ni nanang, kadaraan tayo kano ti amom o babae. Uwan, Ading. Chinese di lalaki. Di babae ti Pilipino. O kaya klaang dito eh. Medyo istrikto laang ni Ma'am Mona. Naimbagman ta nakawag ka manang? San ka di maiparit na umawag ka dito yung oras ti trabaho? Awan dagiti amok ading ko. Adain na si kaso da iti sa bali a lugar. Medyo mabayaganda nga rod ijay. Isumot lagayam manang. Ngam imawag ti amok a babae. Sumangpot kano ti amana nga agapo dita Pilipinas. Umay kano ag bakasyon dito eh. Angam, okay laang. Tapinoy mat. Sa anak amarigatan ang makisaukan kwa na. Di nasayat. Tap nadamod lakadwa manang. Sigurado anasingpot da ita. Tanagkapugayam diti pagilyan tayo. Kan kadaraan tayo pa'y. Wan gayam. Naawat yo kadimot laang dyan pawit ko akwartayo kan ni nanang. Wan manang. Agyaman na ka. Napangayam na kitsyenta da nanang kan ni Rita. Isudan din napan. Tapno magatang da amin na kasapulan dito balay. Oh, sige, kumustan tulaangan kadakwada ah. Di yu baybayan ni nanang. O sige nga Rod, umawag ak tumanan. Bye! Nakapanak nga Rod ijay Hong Kong kat nagtrabaho ak kas domestic helper manang Emmy. Pilipina ti amok a babae anak ki asawa iti Chinese. Nasingpat ti amok a lalaki nga mas daawak tano asino pa'y ti pada a Pilipino isupay ti nauyong. Damo pa'y lang nga isasangpet ko nadlaw kon ti sabali nga ugali ti amok a babae. Ngamdyakon ing kaskaso manang taawanan ti maaramidak no di ti aganos taadaaket nga roden iti sabali a pagilyan. Agingga idi simmangpet ti ama ti amok a babae. Nasaya ata nakasangpot kayon, sir. Si kagayam jay bagbaga sa anak ko abaro ababaw nanda dito eh. Siyak nga rod, sir. Naimbaglaan nga tapada kayo a Pilipino. Sa anak amarigatan a makisarita kada kayo. Kahit among kadimot lang dagiti rumbang nga trabaho mo dito balay ti anak ko. Amang ano kaputa ka na yun nga awan dagat di mo nararamidan di trabaho. Ay, saan mo't, sir? Amok nagiti masapol at trabahwag. Uray awan da, ma'am. Nasayat mo't no kasta. Nadaluson ti sila dyo, sir. Insaganak mo't aminan ang masapol yu ijay. Ngam no adapay kurang, ibagayo lang kanya. Sige. Kaya't kung taginan na, kadya kahit ti masinga, masapula nakaluto kanto ninton makariingag. Naawatam? Uwan, sir. Sir, nakasaganan ti kanan nyo. Hani, anya dagitad da di talababa amakan. Ha? Ay, ibalang ko dagitan, sir. Nabanglilsan. Impakabil ngamin ni Ma'am di taref, ngam di damot kinan. Anya,
Ne, sayang na kita. Pagregregatan dating gatang nakadagita. Sa ita ibulang mula. Sir? Dahil tati ka nam, tapno sana masayak. Ha? Mabalin pa'y dagita ta nagkapumot ako nam di tarep. Sir, nabangluson dagita. Saanan ang mabalin akanan? Apay, rin naman namon tapno kunaam anabanglas. Sige, ramanap. Saanan ang mabalin, sir? Makita yung mo titsura na kunti angot na. Mabangbangluson, sir. Umay ka. Ramanam tapno among di bagpagam. Umay ka dito. Diyak kayat, sir. Oray saan akong amangan. Umay ka. Sige, agnanga ka. Nganga! Diyak kayat, sir. Di mo kaya tao. Dayta. Sige, alimunam dayta. Kanam. Basta tirumbang akanan dagiti mamirmiraot akaskan ka. Sige, kanam amin dayta. Dayta tirumbang akanam. Dagiti nabuyok amakan na sinayang mo ditarep. Basta tirumbang akanam mamirmiraot. Diyak na yung pag-arup. Nagalasgayam ti ugali na italakay. Nagbabati pagkitkitaan na itikas kanyak. Kadaraak pa'y mat nga rod. Kaslaak ayop itinamayan na. Diyos ko, tulungan na ko ma. Ikanak itikiran ti pakinakam. Tap na malabanag amin dagito'y ang mapaspasamak kanyak. Kaya't ko lang matiag trabaho. Tapno may payak itinamay ti pamilya. Nga maapoy nga dadag iti kastoy a klase ti tao. No, sino pa'y ti pada a Pinoy? Aron ba nga mangisakit kanyak? Isupay ti mangiraruman iti kadaraan da. Yakmat mabaling nga ipulong ka ni Madam Inton sumangpat. Ito sigurado sana mamati kanyak. Katamangan no nakarkaro madaksanak. Amok, ti amanan tumatlang ti kanunungan na. Ni Sir Man, awan matla ti maaramidan na. Tanimam matla ti masursurot. Patib karam ko mati pakinakam ko, Diyos ko. Para hindi pamilyak. Hello? Nanang? Hello, anak ko. Kumusta kan nga idita? Nasayaat mo't nanang. Nasayaat ko nam. Ngam apay akas na ti busis mo. Kasla ka makasangsangit. Mailiwak laang kada kayo, nanang. Kaya't kayo na makita. Ay, mailiw kami ba't kan ka anak ko. Sigurado ka kadi ang nasaya at di kasasaad mo dita. Uwan, nanang. Nasing patagiti amok. Awan problema dito'y. Naparabor da pahay. Kasta ka di. Ay, agyaman na kanak ko. Narikat at talaga ti sasaadan mi ditoy. Takanayon mi apanunutan ti sitwasyon mo dita. Saan mi nga amo no mangmangan kamatlaang iti umno nga oras. Uno, amang ano malmaltratwan da kamutan dita. Ay, saan, nanang? Didak pa kadanagan. Kasi iti kunak, nasing patagiti amok. Kaya't kung arudan aguyudan ti aldaw. Tapno makabakasyonak moten. Dandani nga minan malpas ti kontratak. Makaawid akton, nanang. Ururayin mi day tangaal daw, anak ko. Mailiw kami kan. Uray ti adem. Kanti ka anakam. Ay na, nakaayayat nga ubing. Sigurado amaragsakan kanto no makitam ni baby, anak ko. Iso nga ro da makaawid akon. Takayat kon ang maarakop ti kaanakak. Iso ti liwliwak ditoy nang runa no mailiwakan ka. Ay, Jackman amok,
tatunggal malagip ka kat agtip-tip bayo ak. Iso amadanagan ak. Amangan kunak no adanda akas anapasamak kan ka. Kas itinakon nanang. Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Di kay madanagan. Padaanan nyo lang ti panagbakasyon ko, nanang. Umadanin. Agkikita tayon ton. Jack pulos imbagbagakan ni nanang tipud no akasasaad ko ije Hong Kong manang. Jack ngamin kayat nga agdanag ti inak. Inan-anusak tinagbalin at trato kanyak dagiti amok. Tilaang pagyamanak, mait-itad dati sweldok iti umno nga aldaw. Saan akas kadagiti dadduma, amal maltratuan dalang aruden, saan dapay asuswelduan. Aging gaadimteng ti panaglepas ti kontratak, kat saan akon anag-renew. Saan mo't anagkadkad ti amok, gapu taam muna at talaga adjakon ag-renew, gapu iti madi at trato da kanyak. Nagawidak kat naragsakan ni nanang idi imbagak, adjakon nag-renew iti kontratak. Kat agtali na edakon dito'y Pilipinas. Nakaipatakdarak mat iti mini grocery nga iso ti bambantayan mi kaninanang manang Emmy. Agingga kadagitoy nga aldaw, pulos asaan anaamuan ti pamilyak tinapasarak ijay balasiw taaw. Kat para kanyak, imbilang kulaangan amay sa atag tagainap tinapasamak kanyak iti lugar a nagtrabahwak. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Belinda. Belinda, pagayam ko, maladingi tanak unay iti napasamak ken ka. Pudno tay kunada, nga awan iti puli ti pakakitaan iti kinadakes, wenno kinasaya at ti ugali ti maysa a tao. Kas iti napasaram, no asino pa iti kadaraam, isupay ti nangirurumen ken ka, iti lugar anapan mo nagtrabahuan. Bilibak iti kinatibker ti pakinakam mo pagayam ko. Agasam, nailipas mo pa iti kontratam, iti laksid ti madi atrato ken ka dagiti nagbalin nga amom. Ngamkas nga rod iti kunam, inan-anusam, gapuman la takayat mo ama ipaayan iti nasaliwanwan abiyag ti pamilyam. Sapay kumata kanayon nakaatarabayan ti Diyos, iti amin aganwat mo iti biyag. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailinged iti nagan a Leo, nga iti agdama kat adda iti pagilian nga Australia. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Bel Agamata, Nova Bel Carino, Tricevic Silva, Dimple Ganuelas, Leonora Bautista,
Makablaawan ni Renato Reynaldo and family iti Alaminos, Pangasinan. Shout out kada Charmaine Kalimlim, Elena Antonio, Jasmine Rivera. Galera and Aserit family from Team Kabanding Aserit Couple. Pamilyak ti Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Shout out kada Mercedes Salazar, Jane Laico, Cinderella Timaot, Mariano Tabarnilia, Jacinto Wensor Yu, Jan Ravanso ken Vlog. Makablaawan pa'y da Imelda Cabang, Nida Niveras, Geraldine Larocco, Glenn Peter Sipe, John Abal, Zoraida Calomente Yanggud ken Nora Payon. Shout out pa'y kada Maribeth Palingayan, Castañeda Floresma, Teresita Ducusin, ken Sweet Girl 1991. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leo. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Nabayaga kon a subscriber daytoy a channel yo. Kunak no agtalinaad aklaangan nga agdengdengeg, ngam saan mat gayam, tanaawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak. Kat sapay kumata mapili mo't ama ikanbiag, tapno makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Paliwawangak no maipapan iti panagadal manang. Ngam adagayem ko anang igiya kanyak, tapno makaturpusak matlaeng iti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng iti pagilyan tayo. Kolehyo ak pay laeng idi, Manang Emmy. Nagadumanan ti paparami di professor tayo. Makauma. Si Kamat, nalakalaang dayta, basta kayat mo nga aramidon. Makapasadot nga rod. Awan pa ina na. Agmalmalim ka dito school. Inton agawid ka. Adapay lang masapol nga aramidam. Aguray ka man, kayat mo ka diti makaturpos, wano saan? Siyempre, kayat ko Sino aya mo ti madi nga graduate? Oh, matlagayam, ano sama? Panunutom laangan ti rigat daan ti amang isaksakad iti panagadal mo. Wan nga rod. Imbagan ka tabak nang kayo. Kabailan nyo amin nagastos. Ngamda kami ngay. Nagrigat ti biyag mi. Imbag nga rod takayat nakpeagayam. Anya kumangay ti pakainaigan ti kinabak nang mi iti panaggayam ta. Maragsakan nga rod ta imbilang dak akapamilyayo. No ijay laang balay, nagboring. Nakais-istrikto pa ni daddy. Alaysa. Nanipod pimusay day di mami. Naipamaysan ti atensyon ni daddy kanyak. Kan iti negosyo na. Ngam na sobraan naman. Kaslaak la nakabalod. Di numero amin nagaraw ko. Siyempre, patpat gan nakangamin unay ni dadim. Iso arumbang lang nga maawatam ti kina-overprotective na kan ka. Ay, anyangay nga rod. Talaga atong palak amin na pagayatan na O sige, tapno mapukaw ti kastadyar mo. Sumurot ka kanyak. Mapantagpag na pag na. Anya? Saan ka di nga dapay may sa subject mo? Masaduta kon. Sumrag kakit din. Di kaglanglangan. Kanjak matlang makasurot kan ka, tadapay aramidag iti library. Sige man laangan. Sumri ka kon. Ngumurayin na ka. Agkuyog tamot lang agawid. Wan ka di. Apag huston to amalpas ko di aramidag iti library, dismissal mo tumutan. Apa nga itakala ang alaysa? Kung naknaging alas 4 lang di klase mita. Pasensya kayong daddy. Adapay ngamin inaramid ko iti library. Sigurado ka? Ang mga no sa bali mo tandar aramitam. Amom di jak kayat alaysa. Amok daddy. Isa atong palak amin abilin nyo. Rumbang laan. Amom mo para matlay di pagsaya atam ti amin ngar aramita. Agmay saka nga anak mi ti day di mamim. Kaya't ko anasayato ti agbalin ang masakbayam.
Saan nagaputad na kabailan tayo iti biyag at saan kan nga agsalukag para iti masakbayam? Daddy, Ado ti arapap ko para kan kaalaysa. Kat di kayat ko matunoy mo amin. Kanya kahit amasapa ka makiasawa. Agtrabaho ka pa ikalpasan ti graduation mo. matungpal, Daddy. Anda akong nanang, agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos, anak ko. Medyo naladaw kan sa ita. Intulod ko pa yung amin na alay sa nanang. Sa bali man ngaminan ti jar na itay. Kumusta ba't gaya man ni Alaysa? Kasyalat ta. Sang kalagip na ti kina-istrikto kun kuana ni daddy na nanang. Agdardara sa nagawid, ta sigurado ka nung aungtan man ni daddy na numaladaw sa mangput iji balayda. Anya nga min ayat tinakaladawan na. Masapul nga agtungpal iti pagayatan ni daddy na, tapno saan ang maungtan. Napanpay ngamin iti library nanang. Imbagak nga orayan ako tapno maitulod ko. Kasimot ni Alaysa. Nakasingsimpot lang arudan. Kasta talaga anak ko, awan mabalin tayo. Sa bagay, para mutla iti pagimbagan na ti ar-aramiden ti amana. Apay nga kayo? Saan kayo mo't nga istrikto kanyak? Nga oray adapal paliwawang ko. Agduduma ti kapanunutan tinaganak anak ko. Saan nga agpapada? Natalakaken ka, iso sa anak unay nga istrikto. Kan maysa, lalaki ka. Babae nga men ni Alaysa, iso akasta unay ti panang bantay ti ama anaken kuana. Nang runaket agmay may sapay nga anak. Siguro? Kasya talaga dagiti babak ng anya nanang. Saan mo't anak ko? No siya kamaysa. Kay kayat ko lajay kas iti aman ani Alaysa. Saan akas kadagiti daddo maababak nang nga awan pakibiyangan da iti anak da. Basta naikandan iti kwarta, makaamon iti biyag na. Ngamday ta ti pangrugyan ti anak a makibarkada, wano agbisyo. Gaputa kurang ti atensyon dagiti naganak kadakwada. Nalakaan na rin ti biyag ti estudyante nanang. Imbang nga rod taada ni Alaysa nga agungot kanyak no kasya masaduta ko na sumrog iti klasik. Ay katagyaman ka anak ko, taada ni Alaysa agayem mo. Uray baknang da, kaya't nakalata nga agbalin agayem. Ni? Apay na kami suot ka man ni Alaysa. Kasano? Kunak na makaaliwak sayak mo't ita. Kalpasan ti klase tayo. Tanagbiyahe ni Papa. Ngam imbilin nakit din ka ni Tata Cardo. Imbaglaangan maawatan ni Tata Cardo ti sitwasyon ko. Imbaga ka sa anak nga agawid adagos. Kaya't ko ngamin ti sumurot iti balayo. Diyak ti agawid ti masapa. Awan tumat na ti kadwak ijay. Puro babaunan. Di nasayat na sumurot kayo di balay. Makaraman ka man nga rudo na itiluto ni nana nga makan. Amok mo ta mailiw ka na mangan kadagitikan kanon mi di balay. Talaga Kun, sa bali tirik naknodak iti balayo. Nagragsakak. Kasla akla nakawala iti hawla. O sige nga rod, kalpasan di klase ta. Mapantanton iti balay. Sigurado ang maragsakan ni nanang no makita na ka. Nabayagan na padpadaanan na ti panang sarong karmukan kuana. Kasta ti kasasaan ti best friend ko, Manang Emmy. Baknang dangag paiso, ngam kaslamat balod, gapo iti kinaistrikto ti amana. Ngam nasingpet ni Alaysa, ken natulnog nga anak. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko, tapno saysaya atak ti panagadal ko. Takayat na nga aggidan kami nga graduar. Kanayon man analiday ti gayem ko manang, agal lalangit mo ti kinaragsak na, no adda daytoy iti balay mi. Kas iti may sa agundaway,
Ay na, maragsa ka nak, tanakaumay ka dito ibalay, Alaysa. O may ka no makipangan, nanang. Talaga Uray man didak awisan. Talaga ang mga anak. Kailiw ko nga minan ti lutoyo, auntie. Ay sos, awan problema, balasang ko. Kasanumot niya nanang. Kanan tibak nang di kanayon da kanan iti balay da. Iso asa na makaramraman itikas itikan kanan tayo. Anya ka nun tibak nang? Talaga kit di naimas nga agluto ni nanang mo Oh, sip-sip. Kumusta mo ti panagadalyo adwa? Agradwar nga tatay gayemaw, Alaysa. Oh, siyempre mo tananang. Naimbaglaangan tadumdum nga kakanyak. No kas di akayat mo ti agpaliwaweng. Ah, Laplap dak ka di nga agabsent auntie. No masadot asumrot iti klase na. no. Ay na, naimbaglaan nga roden ata da ka amang laplapad kan kwa na balasang ko. Paliwawang ngamin agpaiso dito alalaki. Saan matakanayon, nanang? Adalang dagiti ka nito akas lama umak nga klase. Danda nila nga roden ti panaggraduar ta. Di anusa mon. Sika talaga. Wen ka di, madam. Wan mat ngagpaiso anak ko. Umadanin ti graduation nyo. Ay na, kamaod dyan, na. Makaturpos kayo matlaangan. Wan nga rod, auntie. Siguro, saan tumotan nga istrikto unay kanyak ni daddy? Balasang ko, paspasensya amon ni dadim. Agmay may saka ngamin nga anak. Iso akas tauna iti panangiyali ka ni dadim kan ka. Isa na bali-balasang ko. Apaman makaturpos kayaw. Maarami dyan ti kay kayat yo. Amang pasaya at iti masakbayan nyo. Kasimot ni Alaysa niya, nanang. Nakalidliday, nung maipapanan ka ni daddy na ti pagsasaritaan. Talaga akas ta anak ko. Ti pagyamanan laangan ti amana. Saan asukir nga anak ni Alaysa. Nanang, Nasingpet ni Alaysa anak ko. Ang amom, maawatak mo ti amana. Kayat na nga agbaligi ni Alaysa, gapo iti bukod na panagsalukag. Saan agapo tabak nang daket agsam makadlatan ni Alaysa iti dayta. Iso arumbang laang amaawatan ko mamot ni Alaysa ti amana. sa bagay, pudnuti ko na yun, nanang. Ngum kasanuntungatan na makaturpos kami. Agtali na itupay nga tati panaggayami ka na Alaysa? Ha, apay anadamag mo dayta anak ko. Nasaririt ni Alaysa, nanang. Amo kadakkel ti tiyan sana anangat nga aton to ti saad na iti pagtrabahuan na. Amang ano din akton kaya tagayam. Adon ton ti maam-am muna nangangato at tao, nanang. Anya aktulangan ngay no maidilig ka dakwada. Apay aya panunutom dayta anak ko. Nasingpot ni Alaysa. Amok asaan to makalipat. Anyaman ti maragpat na itibiyag. Sapay la ko mga rutakas ta, nanang. Sapay la ko ma. Congratulations, Alaysa. Congrats, Matleo. Ay, nadanon mo't laangan ti graduation tayo. Wan nga rod. Sa dino tayo ni Dadim. Aday ti day di abanda. Ada nakita na nga kumpare na. Nag-graduate mo't laang di anak na. Sigurado ang maragsakan ni Dadim ta nakaturpos ka na, Alaysa. Dayta talaga ti tartari gagayan na. Iso at talaga ang naragsak, Leo. Oh, tinapanagnagan na itan at talagang impasnot mo ti panagadal mo. Di nakarkaro ang naragsak ni nanang mo. Di amo na ngamin kat saan ka makaturpos. Si Kaamot. Amam, Alaysa. Utang ko kun ka ti amin. Gapukon ka. Impasnot ko mo tinagadal. Tapno agidan tang agturpos. Kahit napasamak ti tarigagay mo. Nag-graduate tan. Iso congrats ka datadwa. Finally, nag-graduate tamat laangan. Congratulations, anak. Nakaturpos ka. Thank you, Daddy.
Oh, anya nga iti planom ita ta nakaturpos ka, anak. Kayat ko ti agaplay adagos iti trabaho, Daddy. Kayat ko mai-apply ko adagos ti naiturpos ko a kurso. Di mo ka di kaya ti agtrabaho iti ayan ti negosyo tayo? Ada kayo pa'y matlaang amang imatmaton, Daddy. Kayat ko kumamot ti agtrabaho iti sabali a kumpanya. Kayat ko apadasan, no anya ti agbalin agasat ko. Babaan iti bukod ko apa nagsalukag. Dayawon kay ti dayta panggandang mo, anak. Dayta talaga ti kayat ko ang mapasamak. Ti matunoy mo ti arapap mo, babaen iti bukod mo, apa nagsalukag. Nakaturpos kami nga agpadpada ken ni Alaysa manang Emmy. Naragsakan dagiti dadakkel mi nang runa ti ama ni Alaysa. Kastamot ang naragsakan ni Alaysa, gaputanam namaan na asaanton nga istriktuan launay ti amana. Binigbig kumet adakkel nga utang anaimbag anakem ken ni Alaysa ti panagturpos ko. Gaputan no saan agapukan kuana, amangan no sa anak nakaturpos. Gapu ta dadagiti gundaway a masadutak asumrek iti klasek. Kaslaak na parutan ti siit iti barukong iti daydi akanito manang. Gapu tanalpasan ti kalbaryok nga agis eskwela. Ngem iti sabali abangir, maladingi tanakmet. Tanapanunot ko nga amangan no saan kaminton akanayon nga agkuyog ken ni Alaysa, no makasapul kaminton iti panggedan. Dakdakkel ngamin ti tsansa ni Alaysa ang makagunod iti nangato a posisyon iti pagtrabahuan na ngem iti siyak. Gapu ta adayo anasarsaririt ni Alaysa ngem siyak manang Emmy. Anya kay Alaysa? Nakabirok ka din iti pagtrabahuam? Wen Leo, ada nagaplayak. Ket ururayak laangan ti panangawag da kanyak. Sigurado ang nangaton to ti posisyon mo, Alaysa. Ngumsyak? Amang nagbalinak to lang nga ordinaryo nga empleyado iti may sa kumpanya. Tinapatag ada pagtrabahuam. Bayam ta si posisyon. Si Kangay, ada ka din nagaplayam? Adamot ten ngum nababala nga posisyon. Gapot ay sulang mo ti bakante kadagitoy. Wow! Congrats! Sapay la kumata saan kanto agbalbaliw ha, Alaysa? Amangan no, saan kanto nakabailan nagaw atin? Amangan no, nagri ka ta panunutan ti kastoy. Nang runa kat agduma ti kasasad ta iti biyag. Apay ngamin ay apanunutom dayta. Si kakit di Amano adun to ti maamamom kat malipatan nakton. Saan to ang mapasamak day ta, Alaysa? Si Kalata ti best friend ko. Uray anya ti mapaspasamak, Leo. Namnamak day ta ha? Wen Leo, ikarik dayta. Nanang, nakastruggle iti trabaho na Alaysa. Kat na nga to ti posisyon na iti kumpanya simrikan na. Ay di nasaya at anak ko. Dimtang di pagbutbut nak nanang. Amang ano jakton magawat ni Alaysa. Siyak, ordinaryo akla nga trabahador iti simrika kakumpanya. Ngam ni Alaysa, nagngato ti posisyon na. Apay ngamin ay apanunutom dayta anak ko. Di kanto pa'y pinanunot dayta, idi nagbalin kayo nga agpagayam, idi agad-adal kayo pa'y laang. Sa bali idi nanang. Sa bali mo't itan. Professionalin na Alaysa. Amang ano iti mabiit. Manager to pa yun iti may sa kumpanya. Ay sa anak amamate, amaaramid ni Alaysa ti manglipat ken ka anak ko. Nasingpot dayjay nga ubeng. Ay, maladingitan na ka talaga nanang. Hanggang sapay la kuma. Tapo may sutim pagayo. Sapay la kuma, nanang. Talaga abisin ni Alaysa iti trabaho na. Nangato nga ti posisyon na iti kumpanya pagtrabahuan na. Saan na kasi di? Ano awisak? O may atagos? Ay, nangato talagang tinaragpat ni Alaysa.
Maragsakan para kan kuana. Iso na lang ta nakarkaro itan na mabay na kamang ibagay ti marikrik para kan kuana. Amo ka agayatak ka ni Alaysa. Talagang ada yung tinagtang na. Kat panagkunak, jakon maikarikan kuana. Masapo lang makaarami ta kiti pamuspusan. Iti kasta, mapanag nakakamaikariakan kuana. Sakbay nga ipudnok ti marikrik na kapanagayat para kan kuana. Nanang, nakaikadeng akon. Mapanaklangan manggad di balasiw tao. Sigurado ka ka din iti dayta a desisyon mo, anak ko. Kasanon ni Alaysa. Ni Alaysa ti makagapo. Iso akayat ko ti manggad iti sa bala pagilyan, nanang. Kayat ko ngamin ti maadan iti nataltalgad at trabaho. Anak, Kayat ko nga stable ako, nanang. Sakbay nga ipudnok ti panagayat ko ni Alaysa. dayta ka diti makagapo. Iso asaan ka pa'y nagpudnoken kwa na, anak ko. Apay adi mo padasan. Awan di turod ko, nanang. Nangro na ita. Tada yung tinagtang ni Alaysa. Kaya't kapasayatan nga umuna ti panagbiag ko, nanang. Tapno yung tundumtang ti kanitong agdato nakkankwana. At andun ni karkarit ko. Kat maipanakil naktumuten ni Alaysa. Pasensya kan, Leo, ha? Italaan na addaanak iti oras, tapno ka lang kang ag-dinner. Okay lang, Alaysa. Maawatak. Kat maragsakan iti natunoy mo iti biyag. Agyaman nak, Leo. Inawis ka. Kayat ko ti agpakadakan ka, Alaysa. Ha? Papanam, Leo. Nag-apply ka di trabaho di Australia. Gat napagasatan akmet. Iso na lang tadya kaya ti pumanaw. Asa anak ang nakapagpakadakan ka. Apay may tala nga ibagam kanyak. Kasanong akon? Talaga apanawan na kon, Leo. Pasensya kan, Alaysa. Di kag tanag. Kanayon kan tong awagan. Wano i-video call. Tapno, kasla daak to lang iti asidag mo. Nagsaur ka. Kunaknog na nayon nga daka iti sibay ko. Ita, panawan akmat lagayam. Kaya't ko nga minti umasenso, Alaysa. Tapno, saan mo't ang nakababain ti kanayon ang makikuyog kan ka, ah? Saan napatag kanyak testado ta iti biyag? Tinapatag kat adaka kanayon ditoy. Maikawak to lakit di, no awan kan, Leo. Di ka madanagan. Takas iti na ibagakon. Kanayon kang awagan, Alaysa. Ikarit dayta. Kanayon ka nga awagan. Nakadano nakngaro dito'y Australia manang Emmy. Napagasatan akmet, tanapintas ti kumpanya ang nagtrabahawak. Nariknak ti kinaliday ni Alaysa, idi nagpakada aken kwa namanang. Ngam talaga sa anak anaikan iti kirad ti pakinakam, nga ipudno ken kwa na ti panagayat ko. Iti panaglabas ti aldaw, nagtultuloy ti komunikasyon mi ken ni Alaysa. Kas iti ninamnamak, nakarkaro ang imato ti posisyon ni Alaysa iti kumpanya a pagtrab-trabahuan na. Kat aging gaita, awan pa'y met tinadakdakamat na no addan nobyo na. Namnamaek asapay lakuma, tainton addan naan anay akirad ko nga agpudno kan kwa na, sapay lakuma, ta saan pa'y analadaw ti amin. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Leo. Leo, pagayam ko, napintas man ti pakasaritaam. Sigun iti inlanad mo iti surat mo. Kasla marikriknak nga adamot panagayat kan ka ni Alaysa. Ngam siguro,
Urayan na asika ti agpudno. Aron bang laeng asika paghayam ko. Gapot ta sika ket ngarod ti lalaki. Ita taadaan kan iti natalgad at trabaho dita Australia. Panawon mo't siguron tapno ipudnom ti marikriknam ken ni Alaysa. Ket sapay lakuma tasaan pay analadaw ti amin. Ikarkararag ko asapay ko mataagbalin a happy ending ti istorya ti Biagyo ken ni Alaysa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyang. Pintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyang.